Kalau saya borong semuanya berapa Pak? 500.000. Jadi tadi di jalan aku liatin bapak ini jualan burung. Totalnya ada berapa burung Pak? Ada 450. Nggak kebayang ya gimana rasanya jadi burung-burung ini dikandangin dan diperjualbelikin. Ayo guys, kita bebasin. Mari kita borong. Langsung aja kita pindah ke tempat yang sepian. Seharusnya mereka itu terbang bebas, bukan dikurung kayak gini. Sambil lepasin ganti lagu di Reso yuk. Fitur premium cuma 5.000. Bisa download dengan lagu offline. Yuk cobain Reso. Ternyata 450 burung itu sebanyak ini. Akhirnya mereka bisa bebas dan ketemu keluarga mereka. Bapaknya bilang sebenarnya dia juga nggak mau jualan kayak gini demi keluarganya untuk bertahan hidup. Lihat burungnya habis, bebas semua. Itu semua makhluk hidup berbahagia.